Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün Survivor Games Adrenalin adlı map'teyiz. Şöyle ortaya doğru bir gidiş yapalım. Şöyle gidelim. Ortaya da adamlar gidiyor. Bu arada rotam yeşil bayrağın arkası. Umarım taş kılıçlı bize vurmaz ve taş kılıçlı vurdu. Rotamıza da hiç kimse gitmemiş. O da bizim açımızdan çok güzel. Şu setle girmek istemiyorum. Buradan iyi şeyler çıkabilir. Açıkçası. Yani iyi şeyler çıkmadı. Şöyle bakalım, adam geliyor mu gelmiyor, çok güzel. Şuradaki tiyurtuyu da alalım. Yani idare eder. Güzel diyebiliriz. Bu arada yeni envanterim. Bunu da konuşayım şeyde. Videoda. Korktum, bu arada yanında adam var. Böyle sesim kötü gelebilir çünkü hastayım. Fazla bağırmak istemiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Ha, SG çekiyorum. Çekeyim dedim, canım sıkıldı. Dedim bari video çekeyim, boş durmayayım. Ben de video çekiyorum. Bir de bazılarım arıyordu, ondan okula da gitmedim. Şöyle hemen gidelim şura. Biraz az bir şey geçtikten sonra envanteri şey yaparım derim. Nelerler falan geçiyorum, 9'a nasıl basıyorsun? Öyle. Az bir şey gelişelim o zaman. O zaman konuşuruz konuyu. Bu arada kılıcımız çok kötü. Şu chest almak istiyorum. Bu arada 1.8'deyim. Hadi gidelim. Şurasını açalım. Koş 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 koş. Çık, hemen şuradan çıkalım. Büyük ihtimal bu videoda sesim çok az gelecek. Bunun için de kusura bakmayın. Elmas varmış. Ben onu şey zannettim, hayır. Burada adam var. Olmalıydı. Badajı takık yapamıyorum ilk elim. Onun için de kusura bakmayın. Şöyle gidelim ortaya. İlk elim değil de yani ikinci denemem bu. İkinci elim. Öyle diyeyim ben size. Şöyle kılıcımızı da yaptık, çok güzel. İnşallah ölmeyiz. Şöyle. Setimiz açıkçası kötü. Hem de bayağı kötü. Bu seti yani geliştirmemiz lazım. Şöyle. %40 yapayım bari, sınır edelim. Betlion'a da girmedim. Bu arada Zeki Oy adlı hesaptayım. Öbür hesaba geçmedim. Zaten Betlion'a bugün hiç girmedim. Şöyle. 11 gibi büyük ihtimal girerim Betlion'a. Çünkü daha iyi oluyor. Almamışlar. Oh my god. Basını da bilmiyorum beyler. Yan tür atlarsam sövmeyin. Oğlum bu ne lan? Adamlar açmış her yeri ama almamışlar. Burası iyi. Şöyle. Bu arada tespihe alışık değilim yani. Pişmiş domuz eti, tamam. Şu yukarı çıkayım ben. Yukarıda chest vardı herhalde şuradan çıkınca. Şöyle sıçtım, kaşındım. Bayağı kalitesiz olacak böyle bu video, yani kusura bakmayın. Bazen falan arıyor zaten dedim. Yukarıda zaten almış şey, çıkmama gerek yok. Yani setimiz bayağı iyi oldu. Stick yok. Stick olsaydı bir Diamond Sword craft ederdik. Hemen şöyle gidelim. Adam. Şöyle oyunun sesleri açık değilmiş böyle, kusura bakmayın. Adam yapmaya çalıştı, yakamadı ve ikincisini de yaktı. Bu bizim açımızdan çok kötü oldu. Ya setimiz de baya kötü ya. Büyük ihtimalle öleceğiz.
Yarım kalp. Oh. Gel lan, gel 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 gel. Of. Çok güzel. Son anda rekt attım. O da bizim açımızdan çok iyi oldu. Umarım adam arkalamaz. Şöyle bir bakalım. Seslerde kapalı, seste kasamıyorum. Bu benim için bayağı sıkıntı oldu. Ben ne attım? Daha demin bir şey attım ama. Umarım güzel item, bize yarayan item atmamışızdır. Şöyle, bu ne? Çiğ. Bu çiğ ya. Bunu at. Şöyle bayağı da şeyimiz var, yememiz. Şunu atalım, bunlar kalsın. Orta gidelim daima, sonra craft etmeye. Biftek var, 3 tane yiyeyim. Bu tespih'in linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Efşa da yapamıyorum. Bu arada bazılarım arıyor, söyledim söylemedim mi diye. Söyledim herhalde ya, hastayım diye. Bunun için kusura bakmayın. Bela bu video 10 like gelirse, yani emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. İnşallah 10 like gelir. Yani gelirse sevinirim. Şurada burada adam var, hem öbür tarafta. Arkamızdan bir tane adam geliyor. Şuna şöyle dönüp, Allah. Aha, flyer'ın. Bu adamı çok güzel okladık ya. O adam büyük ihtimalle ortada bir şey craft edecek. GG, adamı kestik. Yani kolay bir şekilde öldürdük. Bu da bizim başımızdan çok güzel oldu. Şu büfteğimizi yiyelim. Demeyi çaldık, o demeçten de bir şey olmadı diye. Bir kişi daha kesince deathmatch'e kalacağız. Bu arada solo esçiliyim. Zaten flyer'ını kessek oyun bizde. Öbürküsü leather set bilem değildi. Yani seti kötüydü. Adam nerede ki? F3'a da yapamıyoruz. Of. Nereye gitti ya bu? Şöyle çankladı, şöyle 11 yap. Aha. Şimdi düşür. Diamond sword yapmış. Umarım ölmem. Şu adamı oklamak istiyorum. Şöyle. Adamı çok güzel okladığımızı düşünüyorum. Şimdi yiyelim büfteğimizi. Bu adam taktiğe mi diyor? Yok ya. Güneş öbür tarafta. Yapalım, niye de. O zaman biz de yeriz lan. İlla diyor gel beni okla. Adam şu an beni çok sinir etti. Al işte. Like girdi daha demin. Şöyle gidelim. Bu arada meclise çok laglar oluyor. Bu da açıkçası çok kötü. Adam 1.9 geldi diye büyük ihtimal böyle ya. 1.9 gelmesi açıkçası çok kötü oldu. Hadi ya, bu kaçacak. Yok, kaçamaz. Dönüş yoktu ya burada, aynen. GG.
Çok güzel beyler. Umarım bu oyunu aldık. Zaten adamın sesi de çok kötüydü. Ha, bu adamın değil. Öbür adamın görmüştüm böyle, açıkçası çok kötüydü. Umarım gelişmemiştir. Bazıları yani yerleri set atabiliyor. Şu an ben atıyorum. Adam yok diye buralarda. Yani öyle şu yemekleri de atmak istiyorum. Zaten çok yemek var. Böyle iyi. Şöyle gidelim. Bu arada oltaya Q ile geçiyorum. Zaten bunlar da aynı. Bir kılıç, 2 FNS, 3 yay, 9 da olta, yani Q ile geçiyorum oltaya. Onu demiş olayım size. Yani öyle beyler, konumuzda yani açıkçası iyi olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimal öbürki videoda, bir sonraki videoda konulu gelecek yani. Büyük ihtimal spawner'ını vermeyeyim de şu an aklıma bir konu geldi. Adam full iron. Vay. Bela ben bu videoya atarım deathmatch'e kaldığım için. Şöyle adamla girelim. Bu arada şeyden mesaj geldi. Skype'den. Bunun sesi de zaten size gelmemiştir. Çünkü rahatsız etmeyin diyeyim. Adam Gaple'ymiş. Ve Gapple etkisini götürdük. Bu bizim için çok güzel. Adamı okla mı öldürsem yoksa kılıç girsem mi? Kılıç girelim. Şöyle olta kılıç yapalım. Of. Bizde bayağı ok var ya. Ok bitti mi? Ama craft edebiliriz. Çok güzel. GG. Beyler burada videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Şöyle yapayım. Bu arada yeni skinim beyler, hala da tasarım yaptırmadım. Bu skine tasarım yaptıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Keyfim de böyle. Beyler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.